Ágætu landsmenn, það var mikill kraftur og bjartsýni sem ríkti í byrjun ársins 2020. Við urðum vör við mikinn og aukinn áhuga á loftslagsmálum allt samfélagið, því að óskir fyrirlestra og fræðsluerindi streymdu inn til landgræðslunar. Stefna stjórnvalda var skýr og aukni fjármunni til framkvæmda fylgdu. Vinna við stöðum að gróflindar og kortlagningu var í fullum gangi eftir velhefnaða fundi allt land á árinu 2019 og upplýsingar frá fjallskilanefndum og einstaka sauðfjárbændum nýttust vel til að fá skýra mynd af landnýtingu. Vinna við gagnaöflun vegna reglugerðanum sjálfbara landnýtingu hófst einnig í byrjun ársins. Við sáum fljótt að Ísland hefur því miður ekki verið að byggja landnýtingu á sambærilegum grunni og gögnum og tíðkast hjá þróuðum löndum. Og því ljóst að þörf var á mikilli greiningavinnu og gagnaöflun því tengdu. Það jákvæða liggur þó fyrir að gögn sem aflað er í gróflindarverkefninu nýtast sem grunnur. Og svo kom COVID. Þá breyttist allt. Stofnunin hafði verið að nýta sér rafræn samskipti í auknum mæli og gat því meirihluti starfsfólks verið í vinnu að heiman. Samskipti breyttust, upplýsingafundi voru haldnir tvisvar til þrisvar í viku og flýtt var ýmsum rafrænum lausnum varðandi samninga og reikninga. Kolefnisspor stofnunarinnar snarminkaði, færri ferðir til og frá vinnu og til funda og það ljóst að við erum komin í allt annað vinnu umhverfi sem kemur til með að vera svo til framtíðar. Ráðstefnur og alþjóðlegi fundir eru allir komnir á netið með viðeigandi tímasparnaði við ferðir. Þegar voraði slaknaði á takmörkunum og við lærðum meira á veiruna og umgengni og enn hefur ekkert starfsfólk landgræðsluna smitast sem betur fer. Framkvæmdi sumarsins, áburðadreifing og sáningar og dreifing á birkifræi gátu farið fram með sama hættu og áður hafði verið og gengu vel. Kortasjá gróflindar var kynnt á opnum fundi með samstarfsaðilum í júní. Í fyrsta sinn er hægt að sjá hvaða svæði á landinu eru nýtt til beitar og hvaða svæði hafi verið friðuð og hvernig ástand svæða er í samanburði við önnur. Upplýsingar sem ekki áttu að koma óvart en fyrir sum svæði landsins ansi sláandi. Margt gott hefur verið gert með gæðastýringu sauðfjárrækt. Verst förnu svæði landsins hafa verið friðuð. Mikill meiri hluti framleiðslu lambakjöts fer fram við góðar aðstæður og á landi sem þolir vel nýtingu. Það býr 15% sauðfjár gengur þó á landi sem er í slæmi eða afleitu ástandi. Verkefni næstu ára er að finna lausnir á þessu í samstarfi við bændur og sveitarstjórnir. Ekki var þó allt jákvætt í starfinu því að í ljós kom að stjórn gró sem heldur utan rekstur þróunasamvinnum verkefna og þar af meðal landgræðsluskólan ákvaða sniðganga landgræðsluna og semja rekstur skólans við landbúnaðarháskólan. Óskiljanlegt því að landgræðsluskólinn var settur á stað af landgræðslunni og starfsfólk landgræðslunnar hefur borið upp í fræðilega kennslu og námskeið skólans. Þegar haustaði var ljóst að mikið fræ var á birki allt land. Landgræðslan og skógræktin fengu til liðs við sig fjölmarga aðila og forseti Íslands og umhverfisráðherra hófu verkefnið formlega með frætínslu á Bessastöðum. Mikið fræ safnaðist allt land og hluta þess fræs var sáð beint haustið og afgangurinn sem telur 20 kílóa verður dreift vorið 2021. Alþjóðlega ráðstefnan Faith for Nature var haldin á landinu í október. Markmið hennar og starfsins er að sameina ólíka trúastofnanir, lífskoðunarfélög og trúabrögð allan heim til aðgerða til að bregðast við loftslagshamförum og veita heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna brautargengi. Á 500 einstaklinga frá 58 löndum tóku þátt í ráðstefnunni og að ráðstefnunni stóðu auk landgræðslunar, Íslenska þjóðkirkjan, Félag Sameinuðu þjóðanna á Íslandi, Ríkisstjórn Íslands studdi dyggilega við verkefnið og umhverfisstofnun Sameinuðu þjóðanna og fjölmargir háskólar og trúarsamtök allan heim tóku þátt í þessu starfi. Upplýsingar og samtöl hægt að sjá á slóðinni faithfornature.org og ég hvet ykkur til þess að kynna ykkur þessi mál. Endurheimt votlendis hefur ekki gengið eins vel og æskilegt væri því að loftslagsáhrif framræsts lands eru gríðarlega mikil
og eru líklega eitt stærsti einstaki þátturinn í losun kolefnis á Íslandi. Allt og margir neita að kynna sér staðreyndir. Það er búið að endurnýta skurðakerfi landsins og það er aðgengilegt á vefsíðu. Þessi kortlagning sýnir 33.000 km af skurðum og að flatamál virkra skurða sé allavega 2.550 ferkilometrar. Alþjóðlega talan fyrir losun er 19,5 tonn CO2 í gilda á hektar á ári. Mælingar okkar er að sýna tölur frá 2 tonnum og upp í 105 tonn koltvísýrins í gilda á hektar á ári. Þessi mikli breytileiki sýnir að málið er ekki einfalt og ennþá kemur ekkert fram sem sýnir annað en að alþjóðlega meðaltalið sem við erum að nota sér rétt. Starfsfólk Landgræðslunar er öflugur hópur sem er tilbúin til að takast á við nýjar áskoranir og við þökkum það traust sem að stjórnvöld sýna okkur með því að fela okkur ný og aukin verkefni. Ég þakka starfsfólki ánægjulegt og árangursríkt samstarf á árinu 2020. Takk fyrir.